hwn di'r tymor gyntaf ni gystadlu yn Cwpan Cymru lle. Ac mae yna dipyn o bys o gwmpas y lle. A da ni reit hyderus, byddwn ni yn y het am y rownd nesaf, da ni'n gobeithio'n arw lle. Mae yna lawer i'r chwaraeirwr ni wedi mynd ymlaen wedyn i chwarae mewn cyngraedd uwch eto. Siampl ydi Darren Thomas, chwarae Cefn Town. Mae'r hogiau yma wedi cael ei gwreiddio i pêl-droed yn clwb pêl-droed Bontnewydd lle. Dyn ni chwarae tair, gennill tair, a heb ollwng gol i fewn yn y gyngrair sydd yn dda iawn. Dyn ni'n hapus iawn fel mae'n mynd ar y funud. Gobeithio fod yn mynd groen banana de. Be di Bont ydi gang o hogia lleol, local. Da ni gyd di bod i ysgol efo'n gilydd, yn allan efo'n gilydd ar weekends. Dwi'n meddwl, average age ydi o gwmpas 20-21 heddiw. Fi sy'n probably dod o fo i fyny fwyaf. So dwi'n gobeithio gan ni win bach heddiw a roed enw ni yn y pot. Iawn, mae'n gêm fawr i'r clwb i chi i gyd, boys, so no pressure at all. Mae un o dyma heddiw yn disgwyl cero. Da ni'n allan, da ni'n rhoi 100% a enjoyo fo, ia. Dwi yma yn Bontnewydd yn cefnogi Llanuwchllyn. Mae'r darpar fab yng Nghyfrath yn chwarae, rhif 8. Ac fyddai'n mynd i wylio dipyn ar Llanuwchllyn, deg gwir, achos mae o'n dîm yn y gymuned. Mae yna lot o weithgareddau cymunedol. A mae'r wirion wrth i bodda'n dod i wylio, felly, mwynhau be well ar bnawn dy Sadwrn na Bontnewydd yn yr haul. Doedd hi ddim y dechrau gorau i Bontnewydd, Mike Pritchard yn rhwydo ddwywaith i'r ymwelwyr. Yn syml, fel rhywun o Llanuwchllyn ac yn byw yn Bont, pwy ydych chi'n gefnogi heddiw? Dilema mawr, na hogyn y Bont dwi. Mae yna flynyddoedd ers pan nes i adael Llanuwchllyn, dwi'n trio gweithio allan pwy di taid a nain rhaenli, na Bont. Mae ddwy ddim i Llanuwchllyn ar hyn o bryd, y gwynt yng nghefn a Bont, ydy Bont yn mynd yn ôl iddi? Mae'r gwynt efo ni, dwi'n meddwl y gallwn ni wneud i. Goliau Sam Evans ac Ifan Jones yn yr ail hanner yn tynnu'r gwynt o hwyliau Bont ac felly Llanuwchllyn yn camu ymlaen i'r rownd nesaf. O ran y canlyniad, hapus iawn. Mae'n 4 gol, llechen lan, da ni drwodd i'r rownd nesaf. O ran y perfformiad, ddim yn wych heddiw. Yr amodau'n anodd, mae'n wyntog iawn. Mae'n pob parch i Bontnewydd, nath nhw chwarae'n dda, gwneud pethau'n anodd o'n ni. Ond beth sy'n bwysig ydi bod ni'n yr het ar gyfer y rownd nesaf. Dwi'n siŵr yn average heddiw di 20-21, dwi'n siŵr iawn. Ond fedra i ddim gofyn mwy, cos diwedd y gan ydy, maen nhw yn dysgu wrth chwarae games mawr iddyn nhw fel hyn. So, fe dydd yn mond gwella. So, gobeithio mewn blynyddoedd i ddod, eich geith nhw chwarae yn y gwpan yma eto. Gobeithio i Bont.